Gününün sahasıra informasyonlay birini bu hafirge görüyoruz. Günüzki taharını Tatyana Filipova ıtavın. Mağnay sürün sonundan bilsin. Sarsın İldar Kanaysen Nikolayev İltümenge Ügöz Bulbut Analatifin oğruğa. Respublika saydığıtın sürün kayısqaların ıyığa. Çürapçı Nehilegin Oluqtoğu İvan Makarov Kıhıl Kinigeğe Kirbit Qarabedien Kötörü Bulla. Горный бержегестеги карагы үйөрдер саңа жыллагы оңоктарынан керкейди. Сарсынык сыны Хүрбек кескүнүгер 12 частан Илдархан Айсен Николаев ил түмөнгө үгөс курдук аналитикин оңурууга. Республика баалыга онна ахнерер сыл түмүгүн тахарыга, онна келер сылга республика сайдыктын сүрүн кайыскаларын ыйыга. Итен Айсен Николаев эргеген нагы бир бытылстыба онна парламент бейни салыйны органнара терилтелер онна терилилер уопсастыбаннас бары сомоголохон үлелилерин баһарар темелерге санаатын этиге. Аналати быга фирге саха национальный көрдөрөр хитнер кампания Якутия сүрбөт үт каналларга көстүгө. Ону таханан Тетим Раджанын таксыга. Республикага дорубуя харыста була национальный бараегынан ытыллар диспансеризация 11 ыйын түмүгүнен 359 кутталлаг искени булдулар. Итинтен 111 эрде баһарлыбыт. Брастыр телеринен искени эрде баһартары 10 эмтени үксе үтү түмүктөх болар. Нехелене дорубуятын көрөр истер босқа терехин араз диагнозы буларга төхүү болар. Специалисттер сыллата олук суйбыт ырылары кан баттагынын тыынар орган ис үс кылгатын сахарный диабеты, уна датыны эмтирге сүбе ама береллер. Усалдан улуу гарах сыньый бастыкан аргар тыынча күхүстен тахса кехи жаңнабыт. Итинтен тыынча 16-та ого. Онан себестен үрнечлер иккине келе устата карантин алар буттара. Итикемге көрө кайдак барбытын бир делегим аял малыготин кепсир. Kanlık bağıda görünü kayar inetten bıhı ılar küdüştek. Ottan uluska orvi yan kamsıgınan üvüs kihi gari bita bedeydenle. İki tıhınca sübe ısılga bıhını ılar kühünü kampanya kemigar oluqtağ nehelene ağıhın birhenin xabar soruk turbuda. Ol tümünün ulu sürdüğünün büyüngü künge 9 tıhınca 700 kihi bıhını ılla. Ol heger 3 tıhınca 500 oğu, 16 tıhınca 200 ulhan kihi ılılar. Ol abeder ılılır bulan tolbuda belediner. Onun saha sürünlüğe Rospotrebnadzor, Usaldanlığa teritoriyane salata oluqtağdırı ilgi sibikide bilimler ara Braska gönderünün tuta emtenerge sübeli. Вобсайт хынча 214 кихил депутаттан 760 нагы үтөрен улус аскуаларга карантин токтоотун кенде аны тымдылар түстүлөр. Аны окас ферим ден верек платформада өрүгөр. Колбор лего орто аскуата бу платформада кетенче сүрбөй султан баалады. Сверимунан болдогана тымды күндөргө оголор карантинге бардыктарына туттабыт, урок бутун сверимунан ытабыт, туттарга судургу. Демонстрация экраны дене хубам барымыт барытын көрдүрөбүт, этиндеребит. Ондук кынан программаттан калбаппыт, программа бутун сидебит. Анан оглор учурларын кытта серей көрсөн беренер гыдылар. Үйө сайдан берек программаттан калды ден билген соң келете. Аял мылыкты Петр Гунов сага телебидете узулда. Anal bayanı jayı kıttı lağıhtarın onna kineler çugaz jonların çabdigirder terehini ütü ötümüktek. Bılırın attan Respublika tağı çölgü tuhar tüherarkiyine bayastarga sosialine psikologiçiskay öyübülü, medicina kömetin anal programmağı oluğuran ıtallar. Manıqa durubiyanı tupsarar terehin körüne ebillen her. Kendiki gidrokinezoterapiyanı keller bitter. Onu tuhana açılar samaruodak suluz basseynlarga jarıktanallar. Sana öngönü barıta 195 bayas tuhanna. Манистерге саллааттар иппотерапияга сылжаллар. Сүйүстөн такса кехи жарыктанар. Специалисттер белетилеринен атынан аян кехи турууга көнөргөр үтүө сабыдыллак. Онна байыстар арчы жетигер алгысаналлар. Кин корка сүрбө бехис нумердеэк маршрутный автобустар хүрбө 5 минуте арытта кайныллар. Транспорт технический турга мөлтөк болан өркө хүттерден баһардылар. Бүгүн Чепердеги Хасыр даңы бербер көтүмүгүнөн бу автобус биремени тутуспатын учуттан мөлтөк үлелегинен саналанна. Онтон жону тахар бастын көрдүрүлөк маршруттарга бастакы 14-15 10 аксыз онна сүрбө нумердеэк автобус аттанна. Санаттакка Жакускайга токтобулунан сылжан жону тахар темир көлөгө суоппар тийбет. Корат жахалтата кенелер үлелерин чепчетерге көмөлөк суол картатын оңорон тахарбыта.
Республика барабытылыстыбатта муниципальный терелилер бу сыллағы үлені отчоттатылар. Муниаққа бары улуыз куарат бағалықтара министердер кытынылар. Слаячылар олог бары салатыгар туқулар етақсы бытын, чолан, жадайыны намтатыға ұппыт үлелерін білігінерділер. Педагог, наставник сылын түмігін тахардылар. Делегаттар Илдар Ханасия Николаев анал әтетінкенне келер сылы тұрмынуқтыра. Көрсігіге улуыздар туқ сетихилэх саңа сылға үктенен әрелерін кепсәтілер. Бүгін бихе ақсыныңы үбебес күнігер татты олуғым түрәуі күні болар, 111 саға. Бүгінгі мұнняқ инекебетін бағарар. Хасын истекпет Илдархан посланиетігер. Ханнық солуынан ханнық сайдығы көрудін истектәкпет. Республика агрономнары мие аханерер сыл үлетін ырталылар, иннеке соруқтары жопчылуылар. Улахан муньяқты қағайыстыбатын министерсі бәтігер болла. Онына ехтенлер биттерінен бұйыл 4-дің ағыстығынша гектар еңне ақсерттен оғыру тағын туарақтақ культураны құмайдылар. Етігінен баран оғыру тағығар бұлан 11-ген толбата. Онтан кыстыр оттолору оттонны бұрдыққа бұланы сетістілер. Муньяққа салғы бірағылы бұт бағыналары сөргіті, күрені оңыру техниканан қачылы қығылғатын ұрыттылар. Улахан комбайнлар бартылдан тұралар. Білген құртылпы үйінлерін қағыс орбыты тейбет. Ол программамыз қалғанар, онан бігі лизинге берер төдіріктелі білдерін практически 95 бірігені республика бюджеттен көребіл. Онан бұйылғы дилгеме бұхи бөте сылғы бұланғын келдерді біл. Ханға техникан алыларғар онына бюджетке білген қатшы тейбет олиген, оны бұл мұнияғынан білген тұрғасадың сөбілі алыр болды. Ой таққа техника, технология, конечно, хүрін орылды оңыр бігі өлеветігер, онын тұрғасақ тақ біл. Оттон ханала сулуугар ты кахайстыбатын сыла түмүктенен эрер. Иккиз жөппөңгө самырттай сыхытын кохуун үлэхит жонун чесетилер. Үрүлэх тарэхиңе үлтүмен депутаттара кытыныллар. Сихили уйбан уйгурап кепсир. Ты кахайстыбатын сайдыта уйгула олоктор деген сакыбы сиригер үлэ ханала сулуугар ты кахайстыбатын сылларын түмүктер тарэхин черчетинен титебе коточчу көрдем үрүң үлгене үрүлү тачилере эмисети дере тачилере сыралақ үлелері сыналанар, жөрі күнігер мұхыннулар. Октябрь бүйен сылы совхоз тәк айстотын производствоны кооперативін, тихан іскірәбін, құртуылақтық сылайар. Бұл бұламытын полорду тен теханады, үйт үшігей, бәбіт ұнақтар бұдықты тұрыптыра кеменен, бұл тұн сүйсүйбетші ұнағы қыстыққа келдер дейбіт қотонға. Үрүлі әқтерәхенге самыртай қочатуын Октябрь бүйен сылы совхоз үлхет жонын сүйірбәс үйеға чулу көрдірулерін кентутта білгенерділер. Билігін саңы үйе сайдетін қамытынан Республика үйір программалары олқа керенлер, тәсірі кістыңылан саңа производствоны петербетерліскә кәбіртіптер тәрілілен үләлі қамды сылжалылар. Бүгінгі күн Қаңалас Агрохолдин тәк әсіпетін петербетерліскә оңыран тағырын кәбіртіпігер үз әркірсімен үйт тұттар ашылары ойықты тұтан честетілер. Бастығы жөпентен Наталия Слесова 13 тонна 706 әттікелі үйті тұттарын бастыңтан бастың көрдір университетісті. Бейі бола ғастан сразу апрелеттен мұсыстардан ұттан ағалындар ұйтыптыра әміт, онтан күйін наяп бүтер жылы тұттыра біт. Айыны бұғығын ікіті күнге кетіген алдар, оны бүтер тұттыра біт қасыр айынды. Бұтыр әңі үлтімен жүкудаттыра, тұсырігер оны аграрнай политикаға сес комитетін челенлері Тихан Искрабин, Сергей Сивцев, Нюргияда Замаршукова, Эдгар Константинов, онды бюджет комитетін челені Олег Марков күттінілілар. Народ депутаттыры Әлбәксонун әтейдері Стамбаран маңдық тәсірін үлхә жону күтті ұлықтоғ ағы үйлі ұмыран тахарыға үләне тәрейіге үтчә жону тәсірігер ағылыға онтан датын бопростары местетігер бахарыр сүбелерігі тәқына деген түмікке кәлілер. Уйбан Уйгуров, Федя Тарахап, Сақателі Денейті, Қаңалас Луға. Чурапчын әхелеген олоқтоғы Иван Макаров күхіл кенігеға кейірбет қаарабе дейін көтері бұланылла. Қаарабе үрін мәкчіргелер ұстырығар кейірер тыңырақтақ көтер. Артикаға бар көтердіртін саңмай ұлаханнара туындыраға өскүр. Сүйрін аға күтуяқ атын күра қарамайдарынан әмие ағылықтанар. Куобағы күріна ғықұрупас күні күстары сенсөп. Уратыта дейін күніз бұлтур. Иван Григорьевич көтері тұта ұлыстағы ветеринарияға үлден көрдірбіт, қаарабе қаңа сатаға тосты бұтын бұхар бұттар. Маннық көтердірге ғазавай норкосер өкіметінен тұстақ операция оңығылар қықтағы ден, специалистер өкіметі көйен оңырбатылар.
Morbuluğa yen oksuldan herge tüsbütün ıttar. Rıgıtta kadar oksuz bu bıhlağ, ıttı ola boğata. Bu bir de dua. Çırapça, kuroça, manı haddaqta kanına da gınar ki hoğuk dediler. Onu bir gün de haddaqlar bu bilbapın bağır. Ehüye, nömüye, Respublika'a, kiyen ilgiyat ağırtağına bağır kimi metan adiyer. Du evetler bu kılı Allah çuvastı kılından emten dumtan çöldük bir diyeceğim var bulaklarına gelen manı övüyordular. Gurnege bir cigeste kulak doktoru kütüleğ sana cıl brahniger kaydak belenin miterin ulusal korespondent materyal görkörün. Nehilek sürün karayatın tahanan kaz birdi terilkeler sana jıl sol bolubat beleylerin tımnı oğunyoru karçananı sana sılkahayının kartan, muustan, timirten, jereken gına çocuyan külümürde suotunan köhünen simen John Serge sürgetin kütüğüller. Yolkabut umayda naha krasavay bolla drakon kalbüt ura sana jılınan! Üç sılttan bette kaz birdi tüelbelerge dostuğunan köy karyalar külümürdü mayallar. Jağız kiberderge karyanı serge emye, sana jıl uratı tığının billerer oğuktarınan siteren semiller. Oloqtoqtar amdam tımnıları aksıbakta günnağı tübükten büz bulan kergetige köktöğü tüktallar. Kehe karanarda dağını kaz birdi tüelbeni kariye hırttağına hakırı hıbay köstüğünü belak diller. Mana bir atakelbit ilgittar, mana olak doktor, kolbra hangi cillağı örebilkenlerge kariye hıcanlar karşısına tüheller. Ta fotozona kurduk bu tüelbeler bit onhuktara kolbra kergel bolallar. Sana jıl aptağ, alıptağ, sırdıgı, kereni, üyeliğe tüsten, külümürde suatunan kündere erkemlerigar berjigestek bu kabar oluqtoğuktora ulaqanlığın kralığın astınallar. Adliana Tastırova, Ida Nagavitsina, Ivan Slipcov, Gornay berjigestek. Samay Kılgız gün onna uhun tün bıyıl aksini sürbekkes günü gertübeher. Bu gün muğutan 5 час ustata sırdıg bolar. Ağayık konuğunan kümmüt kutuyak kamıtnan uhan barıga. Bılır bu gün aras, norot, ügehin tutuhan brahnik teriyelere. Etenne bu sana jıl eneneğe sılı tümüktür bılcağıktağ günler. Onun ahan erer sılı tuğuk setihilek, beliye tügenneğ bol butun, tuğunan öydenen kalbıtın kepseteller, üner sılga sığılı sorgu turorallar. Manan sonunu tümüktü büt, keder efirge kürsü, hayere.